King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing mumunang misteryo king ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pangapatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pamanuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke manga tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Maria, Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaituliran at nabangnan ing pengaku ning Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu pu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakarasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampo mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing kambilan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ning pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasulu ya karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagpayang lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana ipasawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Kapitong Domingo ning Novena. Dapat ning kapanisyan. Ginu kung Dios at Ibpa, sisisyan ku at pagbiktilan king mabilug kung pusu ing pamikasala ku keka, uling ikang Dios ku at kayapan a alang angga. At uli ning pasintan da kang lakwas king sablang nanu, tatantu kung matibe e na miuman mikasala king saup ning mal mung grasya, at isakwil ku ing dalan a makauli king kasalanan, yaduan ku naman ing kapatawaran mu king sablang kasalanan ku. Pati na ing mal a grasya mu king pamanyuyu at pamalsinta keka kabang bie ku. Amen. Kapatad, makiramdam tamu king mayap a balita agpang kang San Mateo. At ating metung a taung linapit kang Jesus at nganang mengutang, Maestro, nanu pu ing mayap a sukat kung daptan ba kung akamtan ing bie alang angga? Bakit kukutnan mu ku tungkul king mayap? Ngana mekibat Jesus. Metung ya mu bukud ing mayap. Dapot nung bisa kang milub king bie, tuparan mu la ring kautusan. Isanu pung kautusan? Nganang kinutang ning tau. Deni, nganang mekibat Jesus. E ka makamate. E ka makipangalugud. E ka manako. E ka maglaram king pamanyaksik mu. Igalang me i tata mu at ima mu. Luguran me ing para mung tau antimo ing sarili mu. Ing kayanakan ngana kaya, Tiparan ku na la ngan pu reti, nanu pa ing aliwang sukat kung daptan? Sinabi nang Jesus kaya, Nung bisa kang maging ganap, muli ka, pisali mu ngan ing pibandian mu at ipaglimus mu karing kalulu ing ayabli mu. Mika pibandian ka kaniti karing banua. Kaybat, magbalik ka keni at tuki ka kanaku. Dapot inyang dimdam ning kayanakan iti, meko yang malungkut, uling dakal yang tutu pibandian. Kaybat na nita sinabi nang Jesus karing alagad na, Sasabian kung tutu kekayu, magkasakit yang lungub king kayarian ning banua ing metung a mabandi. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Manalangin tamu. Pupurian at parangalan da ka, sasamban at pasalamatan da ka, Ginu at Dios mi, Ibpa ming malugud at maganaka, uli ring mangaragul a bage a depatan mu kekami lalu king kalam ning kasalpantayanan a tinggap mi antimong regalu lima nang dalan a banua ing milabas. Ipanalangin mi la ring kayanakan keni king parokya ning Mayap a Pastul. Balikdan mu la karing mata mung malugud, O Dios, ding kayanakan. Darala ra karing pusu ra ing maulang kapanayan, gawan mu lang matibe at malinis, ban kanita, atatalakad da ring paintungulan da kambe ning kapanaligan. Bustan mung tanggapan deng malaya ing kalam ning kasalpantayanan. Pakamalan de iti kambe ning kapasalamatan at pasulungan de iti kambe ning ganaka. Indu nang Kristo at Indu mi naman, saupan mu la ngeni at kapilan man, maging tapat kang Kristo at king banal a kapulungan. Amen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Beato Pedro Zuniga, ipanalangin mu kami. Mananu na sana ing Dios Ibpa, kambe ning Anak, at ning Banal a Espiritu, a pepakit makanyan a karagul a pakalulu, mipuri at miparangal ya, mangga man king alang angga. Amen. Pamuklat a antifona. I Jesus ngana, Aku ing pangasubling mie at ing bie. Ninumang mabibie at maniwala kanaku, e ya mate kapilan man. At ninumang mete at sinalpantaya kanaku, pasublian keng mie king tauling aldo. King mipnung kasalpantayanan king Ginung Jesus, karin tamu panalig ing kekatang dapat kasalpantayanan, a king ding minunang memun kekatamu, pasublian nong mie ning Ginu. Panalangin aldo-aldo para karing meyang bie. O Ibpa ming miglalang, pigkalub mu kekami ngan lelangan mu ing yuyu ning mibibie, ban idake mu ing kekang tula. Anti ning tatamasan mi iting ligaya, kekami no manggaganakan ding minuna na kekami, a king uli ning lasa at kamatayan ning kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, simbut ning kamatayan at petad na ing keyang kapanayan, sumangid na niting bie keti king yatu. Kaniting matampang kasalpantayanan, gaganakan mi la at panalangin ding anggang pakamalan ming meangu na bie, lalu na detang e pa miras king kaganapan ning ligaya at lubus a katahimikan, a king uli ring kasalanan da, panyawad mi lang pakalulu. Mananu na sanang iting pamagnobena mi, pamanyampat mayap at pamagsakripisyu, matanggap la antimong dalise ain para king pangakabus ning kekeng meangung bie. O Dios ning pakalulu, lingusan mu sana retang kaladwang magdusa, detang e makasisi inyang mabie la pa karing kakulangan da. Panigapu mi keka ing tanggapan mu sanang mitmung kapatawaran at alang anggang kapayapan, ipagkalub mu na sana karela, Ginu. At ikayu, banal a santos at santas ning banua, ipanalangin yu kami king makipagkal at keti king yatu. Balu ming malapit ko king Ibpa, at atyu na kayu kaya. Kasaup, ipagkalub yu sa karelang malukang kaladua, ban kapasnawan kamtan da. Ding pamisak ding anggang santos, ya sanang maging santungan ning maglayag a iglesia, angga king dasnan mi ya ing alang anggang karinan ning banua, kapurian at kaligayan keka, o Ibpa, kambe ning Banal a Espiritu, at kagumna mu naman ning Ginu ming Jesucristong minyubli king bie, alang anggang kapupusan manggaman king alang angga. Amen. Kayadwanan pakalulu karing meangu na bie. Dakal a pamangailangan karing panalangin tamu't daun, kaniting nobena, iduang tala ring kekatang panalangin king pakalulu ning Ginu. Karing balang kayadwanan nga tang manalangin. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang miyembro ning pamilya ming minuna na, ding kamag-anak mi, ding pakamalan mi at meking dake ning bie mi, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang sinaup at pikautangnan ming lub a mete na, ding meging talaturu mi, patnube, inspirasyun king bie, at lalu na retang migdaun bie para kekami. Panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang menimuna kekami, detang miyukit king kasalukuyan mi at paintungulan mi, ding manimuna kekami king Santa Iglesia o king gobyerno, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang kalulung kaladua, detang biktima ning keyalan hustisya at karahasan, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing meangu na bie uli ning makabang sakit, kapalyarian king aksidenti, at miyayaliwang kalamidad, lalu na ring meging biktima ning Pinatubo at lahar, panalangin mi la keka, Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang mete uli ning kasakiman ning tau, detang pete ra mismu ning kalupang tau, detang inabusu ro katawan at droga, ding anak a e man bitasang mibait uli ning abortion, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing mete e man mebalu, ding mewala a panintunan da pa dapot mete na, detang kaladuang luyung-luyung a alang kapaindatunan, detang migpatiwakal, at detang mete a e menakit ulaga king bie ra, panalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Para karing anggang kalulung kaladua, detang ala nang makaginaka karela at kaniting penandit king katahimikan, panalangin tala ring buri tang ipanalangin. Ipanalangin mi la keka, o Ginu. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. Ginu, ikabus mu ring kapatad ming meangu na bie. O Ibpa ming malugud, tanggapan mu sana ring panalangin at daun mi para karing kapatad ming meangu na bie. Nasa mu ngan ing miligtas la ring sablang lelangan mu, at iyagum king kayarian mu. Dapot king pamanabusu king lugud mu at king kasalanan da ring minuna ming kapatad, patawaran mu no sana at iyagum king keyang kayarian. King upaya ning Banal mung Espiritu, ikami namang mabie keti king yatu, parati ke sanang darapat mayap, layun panyawad mi lang kabayaran kaniting kekeng sakripisyu't panalangin, ban kanita ikami mu naman king kekeng kapagnasan miyabe kami king alang angga mung kayarian banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu tamung Jesucristo, dakal ya pamaglakbe keng kaban na ning kayang bie. King kasuyuan na, mekikit ya karing tau, mekiramdam, menaral karela, at sinupan na lang makakilala king lugud na ning Ibpa para karela. Pane yang maglakbe kayabe ra. Kareting daratang aldo, ing Santo Papa Francisco, kukumbiran na katamu ngan king ausan dang Synod on Synodality. Agkat na katamu ngan, pari at laiko, na mikit at makiramdam king balang metung kekatamu. Ing Synod o Sinodo, metung yang konsehu ning banal a kapulungan, nung nukarin ding obispu abe-abe da lang desisyunan ding maulagang bage king pisamban. Dapot iting Synod on Synodality, metung yang makapasubaling sinodo, pauli na ning ing Santo Papa, buri na king makiagum ya ing mabilug a banal a kapulungan, ibat king obispo, angga na king tauling bininyagan, Katoliko ya man o ali. Makibat kaniting kayausan, ing arkidiosesis tamu, manibat king ka-17 ning Oktubre, angga na king tauli nang paruminggu ning Febrero banuang 2022, agkatan na katamung maglakbe abe-abe king atlung dake ning kekatamung Synod on Synodality, na ausan tamung makiramdam. Makiramdam ya ing arkidiosesis tamu, nung nukarin itamu antimong metung balayan ning Dios, gamitan tala ring kagiwan tamu king miyaliwang kararaptanan. Ing mumunang dapat a gawan, miyaslagan, alben la ring video a gewa da ring kekatamung piling grupu a makapatungkul king konseptu na ning synodality. Mipasiknangan, ing kaduang dapat, pamituki-tuki re ring grupung mipapagsalita karing parokya, eskwela, aguman, at aliwa pang institusyun, nung nukarin ding volunteers or stewards, panimunan de ing pamilibayan amanu o consultation para kekatamu ngan. Kaniting kaduang dake, miyabe ya naman ing pamangawa king metung a Facebook show ning arkidiosesis. Nung nukarin, makipagsalita at makiramdam ku kekayu, kabang migugunam tamu ngan. Katataulian, kaniting tauling dapat, makiagum, kukumbiran mi la ngan ding visual at music artist, ban midake karing talentu ra, dikil king pamanintindi ra king synodality. Rening kekatamung programa, malyari lang miyakit king kekatamung Archdiocesan website, kareng daratang a aldo. Kaluguran kung kapatad, kukumbiran da kayu ngan na makiagum, pari at diakono, relihyoso at relihyosa, ating katungkulan king parokya o laiko, kayanakan man o makatwa, misasane king kasalpantayanan Katoliko o ali. Ing mabilug a Arkidiosesis ning San Fernando, makiramdam ya karing balang metung kekatamu. Abe-abe, agnan-agnan, alang malalakwan king banal a kapulungan. Mananu na sanang iting pamaglakbe tamu, mangapnu yang grasya, kambe ring pamikatagun mibait, ibat king pamikit, pamakiramdam, at pamanalastas king kapamilatan na ning pamanantabe ning Banal Espiritu. Makatalakad kami arapan mu, O Banal Espiritu, abe-abe makatipun king lagyu mu. Ika mung bukud talataid, abayan mu kami, mamale ka karing pusu mi. Amen. Iti pu ing kekayung malukang talasuyu, Florentino G. Lavarias. Ing banuang 2019, mitalaga ya bilang Year of the Youth o banua da ring kayanakan. Ing banuang iti, mikatema yang Filipino Youth in Mission, Beloved, Gifted, Empowered. Keti, king kekatamung arkidiosesis, pigunaman taya bilang kayanakang Kapampangan king misyun, mipakamalan, mipagkalaman, mipasiknangan. Makananu de kayang binyayan at apanamdaman ding kekatamung kayanakan ning banuang iti? Pakiramdaman tala ding kuwentu da ding kayanakang Kapampangan. Mipakamalan. Kanitang banuang mitagulaling para karing kayanakan, lalu pang midinan ulaga ing kekaming kagiwan. Ban lalu pang sumulung at lumalam ing kekaming kasalpantayanan. At lalu pang isundu ing misyun para karing kayanakan at king pisamban. Pigmasusyan mi ya ing banua da ring kayanakan karing miyaliwang aktibidadis at programa, bang kanita mas mipalalam at mihubug pa ing kekaming kasalpantayanan. Mayap a oras, kayanakang Kapampangan. Malaus kayu king selebrasyun ning Archdiocesan Youth Day 2019. I thank God for the gift of this Archdiocesan Youth Day. And we thank Archbishop Dong and all the diocesan directors and the youth coordinator and the youth leaders for organizing. At deni, dinake mi la karing kekaming kapatad king pisamban. At meging mas matatag pa ing kekaming piyaben at tuturing pamilya. Mipasiknangan. Adinan mi yang oras at ulaga ing banuang mipagkalam kekami. Iti metung yang kayausan, ban lalung mipasiknangan ing kasalpantayanan mi. Midinan yang sala ing misyun mi, a binye na ning banal a kapulungan, ban isundu at ipalaganap ing bining metanam na kilub na ning 500 a banuang milabas na. Inyang banuang iti, penamdaman mi ing lugud at pakamal kekaming kayanakan. Meyakit at metimid ding maulaga na kaming dake ning misyun ning pisamban. Pauli na niti, susundu mi yang bibiayan iting tema. Ikami, ing kayanakang Kapampangan king misyun, mipakamalan, mipagkalaman, mipasiknangan. So let us sing and dance for the Lord, spreading His words through this melody, uniting this nation, one in faith, hope, and charity. Let the love of God reign in our hearts, shaping the world with the gifts we impart. The love and gifted, empowered through Jesus. We are one in mission. The Lord is with us. We are one. Mayap a yabak pu kekongan. Kapabaluan, kapanyausan para karing seminaristang ume miordinan anting diakono. Yabe tala man pu king panalangin tamu dening seminaristang magsadyang miordinan anting diakono. Seminarista Justin Gania Gatus, a anak da ri Mister Carlos Gatus at Misis Josefina Gania, a manuknangan Santa Cruz, Porac, Pampanga. Seminarista Carlo Lumanog Kabigting, a anak da ri Mister Noli Kabigting at Misis Teresita Lumanog, a manuknangan Santa Lucia, Santa Ana, Pampanga. Seminarista Maverick Angelo Mangalino Pelayo, a anak da ri Mister Joseph Pelayo at Misis Janet Mangalino, a manuknangan Candaba, Pampanga. Seminarista Ervin Justin Canlas Pineda, a anak da ri Mister Edwin Pineda at Misis Edna Canlas, a manuknangan Mawake Resettlement Center, Sapang Biabas, Mabalacat, Pampanga. Seminarista Gian Peña Sagum, a anak da ri Mister Joseph Sagum at Misis Estrella Peña, a manuknangan San Juan, San Luis, Pampanga. Seminarista Jasper Lawrence Canlapan Sanita, a anak da ri Mister Angelito Sanita at Misis Karen Canlapan, a manuknangan Sitio Virgen de los Remedios, Looban, Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Makasadya lang miordinan anting diakono king December 3, 2021, alas 9 na ning abak, a maganap king Metropolitan Cathedral of San Fernando, Santo Rosario Poblacion, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king ordinasyun da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Antimurin, kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu mu naman pung yabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Jomar Alfonso, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Karen Mendoza, a manuknangan Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Makatakdang kasal king November 27, 2021, a maganap king Holy Cross Parish, Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Mister John Ivan Hernandez, a manuknangan Bulaon Resettlement. Miss Andy J. Rose Vine Tapnio, a manuknangan De La Paz Norte, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king November 28, 2021, a maganap king Santo Cristo del Perdon Parish, Villa Julita Subdivision, Barangay Saguin, City of San Fernando, Pampanga. Mister John Darcy Palomares, a manuknangan Pulilan, Bulacan, at Miss Lady Lynn Buan, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king December 17, 2021, a maganap king Diocesan Shrine and Parish of San Isidro Labrador, Poblacion, Pulilan, Bulacan. Mr. Vladimir Surla, a manuknangan Bulaon Resettlement, at Miss April Chantil Sikat, a manuknangan Bulaon Resettlement, makatakdang kasal keng December 12, 2021, a maganap keng Parish of the Lord Annunciation, San Vicente, Mexico, Pampanga. At Mr. Bunny Rivera, a manuknangan Bulaon Resettlement, at Miss Roan Tinio, a manuknangan Capaya, Angeles City, makatakdang kasal keng December 19, 2021, a maganap keng Sacred Heart Parish, Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage a pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala pu king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning Mayap a Pastul, antimuri ning kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo Dimacali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Ano Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Mr. and Mrs. Renato David, Remio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Jascora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcely Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. Romeo Matic, Carla Niza, Herman Butio, Severino Spring Water Refilling Station, Prudencia Lagman, Karing Butio, Marieta Gonzalez, Christy Gonzalez, Jerry and Malu Mercado, Chito and Judith Butio, kambe da pu ding karelang pamilya. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Romalyn and Rochelle Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Maria Norin Mendoza, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Mr. Eddie Balingit, Rene and Ann Crisanti Palo, Alicia Samia, Jethro Gintu, Sherlyn Rivera, Sherilyn Rivera, Estelito Rivera, Roel, kambe da pu ring karelang familia. Para king kapasalamatan king aldo dang kebaitan di Anthony Gazil, 40th birthday, Janelle Mary Castro, at Francesca Keona Tonggol. Para king quick recovery di Aldrey Louis Pineda, Francisca Lampa, Susan Pamintuan, Noel Gintu, at Mirna Lagman de Dios. Para king complete healing da ri Angela Mangiliman, Joan Christine Lacuesta. Para king alang anggang kapaynawan da ring kaladua ra di 40 days da ri Renato at Edgardo Tolentino. Antimurin ding kaladua ra ri Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Roberto, Leonor, Noli Senior, Edwin, Arturo, Raimundo, Lourdes, Romeo, Carmelita, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emiteria, Rita, Victoria, Alvin, Francisco, Adelaida, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Clarinda, Francisco, Teresita, Nicolasa, Moises, Nancy, Feliciano, Ursula, Emiliano, Raimundo, Luz, Benjamin, Augusto, Jose, Vicente, Virgilio, Jesus, Abelardo, Aurora, Ariel, Patrick, Nicomedes, Perla, Jose, Ines, Diosdado, Nenita, Amelito, Martina, Modesto Junior, Robert, Elvira, Restituto, Elmo, Angelito, William, Miguel, Martin, Gonzalo, Marciana, Dionisio, Alfonsa, Enrique, Regina, Remio, Pedro, Maria, Domingo, Lito, Ernesto, Rustico, Roldan, Crispin, Ernesto, Noriel, Dominga, Castor, Rafael, Idelfonso, Apung Pilu, Apung Seding, Marita, Susana, Juanita, Segundina, Osmundo, Jose, Jenilyn, Gloria, Dolores, Isabel, at Javier. Atyu tana pu king ika-31 a Domingo ning karaniwan a panaun. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamu anting metung a familia, king dulang ning ginuban pagmasusyan iting banal a Eukaristia, kaniting 31 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Agkatan na kata ning Ginu magbalik ketang pekamaulaga, yapin ing lugud king Dios, lugud king parang tau, at mabiasa tang makiramdam karela. Kaniting misa, isundu tamu ing panalangin para karing maldang kaladua, lalu na karetang malapit king pusu tamu, at ding kaladuang panalangin na ning mabilug tang parokya ning Mayap a Pastul kareting ala-alay. Yabe taya naman kaniting misa ing kaladua ning kapatad tamu i Elvira Lopez. Ba tangan pu maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakaluluan mu kami, e mi dalingapan, kapatad ming mangailangan, Ginu, pakaluluan mu kami, e mi lagi namin matamba ing kekang lelangan. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, Dios ning sikanan at Ginu ning pakalulu, a mamantabe kekami ibat king kekang kaganapan, pamahalan mu ing aldo-aldo ming pamagmalasakit. Mananu na sanang ing mamalis nang pagbilyan ning makataung pusu at ing likas ming kaynan e na kadarayu kekami, o sibul ning sablang mayap. Ing kasalpantayanan babie ne kekami ing pangaku ning kapayapan at ipabalu na ing kayadwanan na ning lugud. Ilako mu kekami ing kaimutan a papampan king panimanman ning kasalpantayanan. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises ngana king balayan, Tumakut kayu king Ginung kekayung Dios, tuparan yu ring keyang kautusan karing sablang aldo ning bie yu, at ding keyang palatuntunan at kautusan a ituru ku kekayu king aldo iti. Antimurin ding anak yu, at ding maging anak da ring anak yu, ban kumaba ko bie. Inya makiramdam kayu, o memalen ning Israel, at mamintu. Kanita mipakayap kayu, at mipala kaniting labuad a mamagus king gatas at pulut panilan, antimo ing pengaku na ning Ginung Dios karing makatua yu. Makiramdam kayu, o memalen ning Israel, ing Ginung kekatang Dios ya ing bukud Ginu, at luguran ye ing Ginung kekayung Dios king mabilug yung pusu, king mabilug yung kaladua, at king mabilug yung sikanan. E yu la kakalingwan deting kautusan na a sasabian ku ngeni kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Kaku ing Ginu, anti yang batung maragul a e maugun, anti yang kutang matibe a babie kaligtasan. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Ing kakung Dios, batu ya waring pagsantungan a maglualu kaku, at anti yang kalasag ku. Purian ya ing Ginu, ngakung kukulisak, at miligtas ku karing sabla kung kasalang. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Ing kakung Ginu mabie ya, mipuri ya ing kakung batung santungan. Ing Dios a talapagligtas ku, yang purian. Mangaragul a tagumpe ing pigkalub na king keyang ari. Pepakitanan ne king manatiling lugud ing keyang pinili. Kaluguran da ka, O Ginu, ika ing kakung sikanan. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, ding saserdote lalam ning matuang kasunduan, dakal lang misasalisi. Uling mengamate la at e ra asundu ing karelang tungkulan. Dapot i Jesus, mabie ya kapilan man, at e ya miyalilan king keyang pangasaserdote. Uli nita, agyu nong ikabus, ngeni at kapilan man, ding sablang lalapit king Dios, king kapamilatan na. Uling mabie ya kapilan man, ban mamilatan king arapan ning Dios para karela. I Jesus, uli nita, kailangan yang maging matas tamung saserdote, a makayibie king kekatang kailangan. Banal ya, Ala yang kasalanan nanuman. Makakaluluwa ya karing taung makasalanan, at mitataluktuk yang matas pa king banua. E re kalupa ring aliwang matas a saserdote. E na kailangan ing midaun yang sakripisyu king balang aldo, muna para king kayang sariling kasalanan, at kaybat para king kasalanan ding tau. Midaun yang metung mung sakripisyu, misan mu at para karing sabla, kanitang idaun na ing kayang sarili. Ing batas nang Moises, tutuldu yang taung mayna ban maging mangatas lang saserdote. Dapot ing matas a saserdoteng pengaku ning Dios, kambe ning metung a sumpa, a dinatang makatauli king batas, ya kabud ing Anak, a sakdal ganap manggaman king alang angga. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ing lulugud. Ing lulugud kanaku, pawintuan no ring amanu ku. Luguran neng Ibpa ku, at Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Ing metung karing eskriba, linapit ya kang Jesus at kitnan ne, "Isanu ing pekamaragul diling kautusan?" Mekibat ya i Jesus, "Iti ing pekamaragul diling kautusan: Makiramdam ka, Israel. Ing Ginung kekang Dios ya mung bukud Ginu. Luguran me ing Ginu kekang Dios king mabilug mung pusu, king mabilug mung kaladua, king mabilug mung kaisipan, at king mabilug mung sikanan. Ini ing kadua: luguran me ing kalupa mung tau, antimo ing kekang sarili. Alang aliwang kautusan a bigit pa kareti." Ngana ning eskriba, "Tinud ka, Maestro. Tutu ing sinabi mu, metung ya mu ing Dios at ala nang aliwa pa subali keya. At ing lulugud keya king mabilug nang pusu, mabilug nang pamisip, at mabilug nang sikanan, at ing lulugud king kalupa nang tau antimo ing lugud na king keyang sarili, maigit ya ulaga kesa king sablang ain a durulukan at aliwa pang miyayampang." Apansin nang Jesus king iting lalaki, biasa yang makibat. Inya sinabi na keya, "E ka marayu king pagarian na ning Dios." At kaybat na nita, ala nang mengangas pang mangutang pa kang Jesus. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Kapilan pa mu pu, bisita taya ing kekatamung kagalang-galang Arsobispu, i Apung Dong. Atsu yata. Nanu ita? Ayan. Bisita taya pu, inyang deng LECCOM, mag-renew la pu. At kabang kaybat na ning misa, mipagkwentu kami, mamangan kami pu. Ngana nang ing archdiocese, ngana nang deng pari, ne pu, ngana nang keng parokya tamu keti, yang pipagkwentan tamu. Siguru keng isa na keng pipag-istorya, na nya pin nga, kabud-abud kitang na kanaku, "O Apung May," ngana. "Po," ngaku. "Balu mu," ngana, "na ing tide ampo ing breeze, sung piyabe mu la, e ya mula." Tide pu itang pamipi ampong breeze, ne pu. "Sung piyabe mu la," ngana, "e ya mula," ngana. Ing paring mataba, mengapaisip ya, "Bakit kaya?" ngaku. Siyempre, buri ku apakibatan keng obispu, ne pu. Nya ngaku sinabi, "Siguru pu," ngaku, "atsu ketang karelang ingredients," ngaku. "Itang composition na ning karelang sangkap," ngaku. Nya siguru, e la mitugma, nya pin siguru e ya mula, ngaku. O kaya, malamang pu, ngaku, mas maragul ya ing granules na ning metung kesa ketang metung. O siguru pu, ngaku, ala pu balu ing panyabyan ku, ne pu. Siguru, ngaku, talagang uling mikompetensya la, talagang e ra paburen mula lang miyagnan, ngaku. Maili neng maili. "Peka-serious mu naman," ngaku. "Bakit pu e mula?" ngaku kaya. "Makananu yang mula," ngana, "ala yang danum," ngana. Diyos ko, ngaku. Medali ya ing paring mataba, ne pu. Mekaisa ya ing obispu. Wa pin naman, makananu yang mula, ala yang danum, kabud mu na la pisabut e. E mu ne man dininan danum. Kaluguran kung kapatad, aisip ke ining istorya ngeni, kasi balamu mu, atne king kaya applicable kening kekatamung ebanghelyo ngeni. Ating eskriba, linapit king Ginu tang Jesucristo at kitang na, "Sanu ing pekamarulaga kareng kautusan?" Abanggit ku na pu kekayu, ku ne master ngening exact figure, pero more than 600 laws la ring tutukyan da keng Jewish tradition. Karakal dang karakal. Nya pin nung lawen mu la mu, sanu kareni malimamaka? Nya ngana king Ginu, "Sanu ing pekamaulaga?" Anya pin ing Apung Ginu, tinrim down na la at linawe na mu sanu ing pekamaulaga. The most basic, ne pu. Nanu ing basic? Lugud king Dios. Lugud king kaparang tau. Mengari ya ketang kutang na ning obispu, very basic. Nung ala yang danum, e talagang mula. And this is our life as faithful Christians. So, ining kekatamung bie, king lugud tamu king Dios, lugud tamu king parang tau. Ini pu kasing kekatamung Domingo ngeni, pilan nang Domingo, mamupus ne naman ing liturgical year. Nya balamu mu, it's a sort of sa-summarize ta na nanu ing kekatamung kayausan anting Kristiyanu. O ini pin going back to the basics. No, atin ya man pung mayap dinulut ining mapaminsalang COVID-19, o ini mu siguro, we went back to basic. Malamat mi ne pung sasabian kekayu ini. Kanita, nakatakarakal pangabalanan, nakatakabisi king egana-gana. Ha, ngeni, bigla tamung mig-focus keng sarili tamu, ale? Ing health tamu, ing kalusugan tamu. Bandang tauli dati nung ala tang panaun, nakatakarakal gagawan, nekasakit ing mapupuyat tamu, ngeni ali. Akakua me, e mu 7 hours, neng kai 8 ya pa, neng kai 9 ya pa, neng kai 10 ya pa, mipapasobra ka pa. Anya pin nakang kasanting a disposisyun. Makanyan mu naman, e me paburen ing sarili mu ngeni. Dati, mangalipasan kang danup king dakal mung gagawan, ngeni naman, ala pa man ing oras paugtuan, "Mai, ta pa mangan," ngara, ne pu. E la nung isipan nune namu ing atyenda. And much deeper than this, ing kekatamu pung pamilya, belikan taya ding kekatamung kasalpantayanan, ing relasyun tamu, ugnayan tamu king Apung Ginu. Going back to the basic ne pu. At aliwa mu yan, ing pepakit na naman ning Ginu kekatamu ngeni, yapin itang you are able to prioritize. E me pwedeng yuna ing nanuman kesa king Apung Ginu. At kaybat, tuki ne ing lugud king kaparang tau. Aku pin pung maralas sasabi kekayu, if you know what your priorities are, you will never go wrong. E ka pu mawala, e ka pu masira, e ka malili, nung balu mo ring pamituki-tuki da deti. Binye na la pu ring pekamaulagang kautusan. Pero, nung pekapakiramdaman ye pu ining kekatang ebanghelyu, atin pang mas minunang kautusan kesa kareting adua. Balu ye pu? Balu ye? Bayu no pu binye itang luguran me ing Dios, bayu ne binye itang luguran me ing kaparang tau. Atin ya pa sinabi, na sinabi na, "Makiramdam ka, Israel." O, ita ing mumunang utos. Makiramdam ka, ne pu. Ngana pin pu nitang metung kasebian, nung ninu kanu ing taung makiramdam keka, o ita ing taung malugud keka. Nung ninu itang biasang makiramdam keka, ing taung malugud keka. Kabitan ya kareng pengari, ne pu. Makananu mung asabing ing anak mu kaluguran na ka? Potang pakiramdaman na ka, ale? So, binawal me, pabawal ya. Ustu sinabi mung inaralan me o ininggawan mu, mamintu ya keka. Ustu sinabi mu ining tuturu mu kaya, keng tutuki, balu na na. Nya nang sabian mu, ing anak ku ngeni kaluguran na ku. Bakit? Pakiramdaman na ku, nga mu. Pakiramdam. To listen is to love, ngana pin. Nya pin pu, lawen mi ya naman, potang halimbawa ing kakaluguran mu, a nakakarabayat a problema, nakakasakit a panamdaman, pintalan me, bisa ka mu sang mag-pour out kaya, buri mung idake kaya, i-share kaya ing kekang problema. Anyang atsu na kayu keti king Starbucks, ne pu. Tatalan ya cellphone. Ika kwentu nang kwentu. Ana rugu kasakit ing milyari, nga mu. E ku naman sasaryan. Ika kiyak na kang kiyak. Yan, nananu ya? Ah, makanyan? Okay, but? Ah, sobra yan. Kaya naman ustu ita, ngana. Pero e na ku man lalon. Kaybat bigla yang ating mig-call. Ay, saglit ne, kailangan kaya pakibatan ini, ngana. Tsaka ne pekibatan. Nang gawan mu? Ay, batingan ke. E ne man tutung makiramdam e, ne pu. Kekatamu pung Kapampangan at ne kasanting. Makiramdam metung yang amanu. Buri sabian, to listen and to feel. Makiramdam, ne pu. Panamdaman mu nanu ing sasabian na. Panamdaman mu nanu ing amanwa na ning tau ngeni keka. At kanita ka mu tune apakit ing kekang masabal, ing kekang lugud kaya king pamakiramdam mu. Wari pu, akwentu ku ne yata kekayu ini, detang miasawa, neng kaya mu itang sasabian e. Even the unspoken words dapat pakiramdaman tamu. Minuli ya ing lalaki. Kabuklat na ning babai keng pasbul, e ne maibug paluban ing asawa na. Kineling neng kineling, ne mu. Kinanyan neng kinanyan. Ah, kinanyan neng kanyan. Kanyan pala, papakit ne ing buak na, bayu yang kulut. O ne ngana ning lalaki, "Ninanu ka? Pitu la tang ayup ding migsali keng buntuk mu," ana. Kamua na ning babai. Belabag ne pu ing pasbul at sera ne ing pasibayu. Bakit? O rugu, gagawa na ita para keka e. Anya pin migpalagu ya, bang kanita, akit me, I appreciate me, pero you did not listen and you did not feel itang panamdaman na niti. O yan ing metung pang tuturu na kekatamu ning Apung Ginu, makiramdam. Aliwa mu itang ing balugbug ing gagamitan nune ing pusu. Kaluguran me ing Apung Ginu, kutang pakiramdaman me ya. Nanu ing tuturu na keka? Nanu ing iaral na keka? King aldo-aldo mung pamibie-bie ing Apung Ginu, pawaga ya, magsalita ya keka. Nanu la reting mensahe nga reting mangalati at mangaragul a babie na ning Apung Ginu. pakiramdaman mu la. Sung pakiramdaman mu la, o ita pa ing katutuan, luluguran me ing Dios. Kaluguran me ing kapara mung tau, aliwa mu itang balugbug mu ing daramdaman mu. O tang ikit me keng news, makalunus no man nga mu. Pero dimdam ya mu. Pero alimbawa, ay rugot, mipakanyan la. Then you find ways and means para makasaup karela. Neng kaya e man kailangan makarayu kekatamu. Agyang mu deng taung makapadurut kekatamu, familia tamu, kaobra tamu, siping tamu bale, kamag-anak tamu, ne pu, neng kaya kabud ta na la mu pakiramdaman. Pero e ta naman panamdaman nanu ing panamdaman na. Potang panamdaman mu na nanung panamdaman na, kanita mu pu akit talaga ing lugud kaya. Kaluguran kung kapatad, mengari mu keni ing eskriba keng ebanghelyu, karakal da reng batas ngana, sanung pekamaulaga. Ngening panaun a iti, karakal a boses a daramdaman ku nga mu, sanu ing pekamaulaga. Ngeni pu, pilan ta keni king pisamban, aintindian yu ku? Wa, kasi, ana, pilan yang anak ta pa mu keng eskwela, e tamu agnanagnan magsalita. Pero nung alimbawa, agnanagnan ta ngan magsalita, pati aku, e ta mikakaintindi. Makanyan mu naman, ikayu, magsalita ku, makiramdam kayu. Makiramdam kayu, pen. O pota, matudtud na kayu, ne pu. Pero itang pamakiramdam a ita, lakwas taya pang palalaman ngeni, ngana ning Ginu. Makiramdam tamu king Apung Ginu, tupad tamu't mamintu karing utus na't turu. Kaluguran taya ing kaparang tau, pakiramdaman ta la. E mu sana itang boses da, nune itang panamdaman da, damdaman tamu mu naman at panamdaman tamu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu king Ginung Dios para kekatamu at para king balang metung ing sikanan lugud. Ngatamu ngan pung manalangin. Ginu, pagkaluban mu keng metung a pusung ating agyung lugud. Ginu, pagkaluban mu keng metung a pusung ating agyung lugud. Ginu, dinan mu keng sikanan lugud karing kapara ming tau, antimo king sarili mi, ban maging mabie ka, busal mi. Inya ngaming manalangin. Ginu, pagkaluban mu keng metung a pusung ating agyung lugud. Dinan mu keng sikanan lub pabustan ding para ming taung magsalita, at antimo rin ikami, ban maging mabie ka, busal mi. Inya ngaming manalangin. Ginu, pagkaluban mu keng metung a pusung ating agyung lugud. Dinan mu keng sikanan lub magobra para king ikatimawa ring kapara ming tau, at antimo rin para kekami, ban maging mabie ka, busal mi. Inya ngaming manalangin. Ginu, pagkaluban mu keng metung a pusung ating agyung lugud. Dinan mu keng sikanan lub munye pamangan karing para ming taung danupan, at manalig kekami, ban maging mabie ka, busal mi. Inya ngaming manalangin. Ginu, pagkaluban mu keng metung a pusung ating agyung lugud. Dinan mu keng sikanan lub miyatad pamikasundu karing para ming tau, at antimo rin karing kekeng sarili. Bakang mabie, busal mi. Inya ngaming manalangin. Ginu, pagkaluban mu keng metung a pusung ating agyung lugud. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at iuli no sana king kayarian a maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng metung a pusung ating agyung lugud. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios, ikami ing kekang balayan, mirarake king metung a kasalpantayanan at metung a kapanenayan. Daptan mung mirake-rake kami naman king metung a lugud, a nung nu ika ing Ibpa ring sabla, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, adaun mi ya sana ing metung a dalise sakripisyu para king kapatawaran da ring kekaming kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Agyang pigtaksilan na ka ning meto ketawan, sindu mu ing kekang pamaglugud. ika ing minye kaganapan king kekaming kakulangan, ika naman ing mitubud king magligtas karing sabla. Ing sinugu mung Anak, e ne aliwa kekami, bista man e mekilupa king pamikasala mi. Birian mu iti ban akit me king kekaming pangatau ing Anak mung katulan, at tanggapan mu kaming mitmung lugud kalupa ning makapasubali mung lugud keya migit king sabla. King keyang katapatan binalik nang pasibayu ing tula ning kekang pamaglingap, a kekaming binating, inyang pepainggulutan da ka. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan pupuri. Tune ka pin banal, o Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan king pangasubling mie, lalung-lalu na i Elvira at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Ngeni pu king mitmung katahimikan, ganakan tala at ipanalangin ding maldang kaladua, detang malapit karing pusu tamu, at ding daraun na ning mabilug a parokya ning Mayap a Pastul kareting ala-alay. O Ginu, aduan mi pu ing tanggapan mu sana king maslag mung arapan, pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayrian mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. Ginu, pagkaluban mu keng bayung kapanayan kaniting Eukaristia, manatili sana ing magligtas mung obra busal mi, kapamilatan ning upaya ning kekang lugud, at iyatad na kekami ing tulang pengaku mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa, ban ipanalangin ding kaluguran tamung meyangu na bie, at ding kaladuang dinaun da ding parokyanus ning Mayap a Pastul kareting ala-alay. Dinalakit na la ibat king bie keti sulip papunta king pamakiagum karing lupun da ring banal. Tairan no sana ning Ginung Mayap a Pastul king bayu at alang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyun, luminis no sana at mayos la karing karelang kamalian. Manalangin tamu ban ing mayupayang Dios tanggapan na la king maligaya nang kayarian, kambe ring sablang banal ning banua. Karen pung balang panalangin ing pakibat tamu, ipanalangin yu la. Ipanalangin yu la. Banal a Maria, Indu ning Dios. Ipanalangin yu la. San Miguel. Ipanalangin yu la. Banal a Angeles ning Dios. Ipanalangin yu la. San Juan Talapaminyag. Ipanalangin yu la. San Jose. Ipanalangin yu la. San Pedro at San Pablo. Ipanalangin yu la. San Andres. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin yu la. Santa Ana. Ipanalangin yu la. Santa Gertrudes. Ipanalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino. Ipanalangin yu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin yu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin yu la. Beato Pedro Zuniga. Ipanalangin yu la. Ikayung sablang banal a babai at lalaki. Ipanalangin yu la. Ing pung ipakibat yu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ding magpaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, karing kekeng miangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela kapayapan kekeng Eskwela, kapayapan kekeng aduan. Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan karela, O Ginu. Ing alang anggang sala sunlag sa karela. Pipaynawan no sana king kapayapan. Amen. Ing kaladua ra ring daraun tamu king ala-alay, at ing kaladua ring sablang tapat a meko na king kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawan no sana king kapayapan. Amen. Bukas ne pu ing daun at ing misa tamu, alas 7 ne ning abak, 7 o'clock AM. Lakwas na pu, holiday ne man, e ta naman mipunta kareng sementeryo, pakasarala. Sana pu abe-abe tamu nung atin tang oras alas 7 ning abak bukas. All Souls Day pu, November 2, gatpanapun ne man ing misa, alas 5 ya. Deni pung kekatamung pamanalangin king ala-alay will continue until next Sunday, ne pu. Sadsad ta ne from All Souls Day, balamu tampar minggu pa nga ita, pangadi ta la pa murin. Lakwas na reta pung e makauli karing karelang probinsya, o kaya retang e pa mekasulu. Atin pa pung lilimusan kandila keta pung harap, reta pung bisa pang maglimus, misindi la pa rin anggang November 7, I think, ne pu. Ing Sunday next week. At kaybat pu, nanu pa kasi? Ini pung coming week a ini, parminggu pa murin pu ing misa tamu, uling Monday, Tuesday, 1 and 2, kaybat Wednesday, kaybat Thursday, first Friday, first Saturday. Abak la pu retang misang first Friday ampong first Saturday. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.